jotono no pungkaham oro sing tanggai atike kaisa ang message rena nang pungkang ke sini sinai kami chompok nogor ro kaisa MJ holiday re sing je kholok mani abonotei bui kubangma confusion no tongo aro tanggai besek nangno aro tanggai aro tamni bagi kholoka tamo purpose tamo reason among khangke number 1 khangke sinai kami hai o athuk thang side do belai ke about night thok jaga tai tong thok jaga oro phai kaisa sing rural life ni kaisa flavor mano oro kaisa bahai tong thok sa thok joto sing kaisa mani mano a reason to we sing oro kaisa kholokha inke oro tam manai khangke oro trekking manai oro kaisa zip line tongnai food tongnai cultural event tongnai ke o kholong mani pichone aboni kubangma benefits ro tongo je paren bororo kubangma aro income generation mano aro kubangma phalai borok livelihood ni base notice hai mano aboni reason ego kubangma benefits tongo aboni pichone engkai oro sing oro 499 just 499 abo bai food manai cultural event trekking zip line joto manai oro inke kaisa rupini ni traditional dress ba kabangma tradition attire by oro photo shoot bo kaisa mannai o jaga bo inke 499 by inkai angnong no kobogo phaide be part of this journey inke come support us sing tabuk sini tiprasa bosongo belai ke kaisa wana masingsa abong kangsa thekjak na manai no tei inke sing oro phaini rong na abono ani khabai khle ang kobung na musungo je oro phai pro thekjak na manai tatu bunang thang phegibo ta phaina thung oro kaisa abahawan kaham no tu boi chung phainai oro phai berai di cha di tongthok di nini loved ones nini family nini friends by phai noro oro tong sam kaham by noro phai berai mano